Prem Review presenting The Island. The Island hairiba movie sin oning si langgoiba tim amabu makhoi gi jahas asi ising da kai khibadagi makhoi na matau karamna island asida hingduna leiki adu gi simatakta mioi sing asina mayimda loina hankhra matungda nupi amaga nupa amaga na matau karamna island asi lehawbono haibasi film asi jenglaga khanglagani. The Island hairiba movie sin horokpada spaceship ta leba scientist kya amana sumna hairaglami ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯁꯇ꯭ꯔꯣꯅꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯁ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯁ ꯑꯃ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯕꯁ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯥꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯥꯅꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖ 10ꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯂꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯀꯛꯈꯤꯕ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ 60 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯣꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯗꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯗꯤꯛꯅ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯊꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯊꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔ ꯄꯨꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔ ꯄꯨꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯤꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯋꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗ ꯊꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯁ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯗꯤꯛꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯦꯁꯇ꯭ꯔꯣꯅꯣꯠ ꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯤꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯕꯨ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯦꯟꯇꯦꯅꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯖꯤꯌꯥꯎꯅ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯁꯅ ꯖꯤꯌꯥꯎꯗ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯌꯥꯎꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
Hariba matam asita dikna jangandagi haising asiu poraktuna maham asi leiriba miyosing asita pijarami adubu atopa nupa amana mo asumna haireglami aikoina charibasi yamna hawte aikoidi yamna hawba chinja oina piu haiduna dikta hairami adidagi dikna yamna sawduna nupa asig manakta laktuna charibasi kokhaiduna asumna hairami akoina leiriba maham asi island ni nakoina ahawba chana bogidama kadaidagi restaurant dagi aina chana thaknaba porakadribno chaningdrabadi chagano hairami amuksu dikna sumna hairami nakoina ahawba chaba pamlabadi nasamak jangana chatuna chanaba thirusu hairami hariba matam astadi maham asi leiriba miyosing asina dikki wahai stabsi fajaraduna dikki mateng panglami asigi matungda numit tasalakuna dikna maham asi leiriba miyosing asibu surung amagi manungga pusinduna mai thagatuna mai tiklami hariba matam astadi medina mahakna bus manungga thennarakpa sina hariba nupi si pamana maram oibna sina asig wari sanaga haina torami adubu medina di nupi asida wahi amata phongdopa ngamlamde amuksu maham asi leiriba miyosing asina asomna hainarami ngasi hariba numit asidagi aikhoi group asida mako oigdrabasi dikna oilasi hairami adudagi dikna su miyosing asida asumna hairami nonganma matungdagidi maham asi leiriba miyosing asig mako asi aina oiragani hairami asig matungda nongala matung asidadi dikna maham asi leiriba miyosing asi phamanduna mahakna sumna hairami aikoina island asida hingduna leige haiba tarabadi aikoina thaknabagi ising amadi chanaba pasaisingbu thiba tai hairami amuksu dikna sumna hairami hawjik maham asi leiriba miyosing asi tim ani thona khaidolasi tim ani asig marakta tim amana ising thiba chakani aduga tim amana chan thangma thigani hairami hariba matam astadi medi hariba nupa asidi dikna hariba si pamdaduna masa matomda janganda chakhirami aduga sumdakta medikna numik kyani chupna jangana sida matomna lerami numit kharani gi matungda mu medina dikna leriba surung asi laktuna maham asi leriba miyosing asida sumna hairami hawjik tei jangala sida matawkram leigani haibasi saitomda khangjere hairami mediki wahai asi dikna tabada yamna haraujaduna dikna mu maham asi leriba miyosing asida sumna hairami nakhoisu medina jangala sida matawkram leigani haibasi asumna tamu hairami amuksu mahakna sumna hairami nakhoina tamdaba tarbadi aina nakhoi fugani hairami hariba matam astadi sina hariba nupi asi dikna hariba wahai asi indabana maram oibna dikna sinagi maraka changsanduna furami adubu medina di sina hariba nupi si yamna pamana maram oibna dikna sinada fuba asigi damak medina dik asibu furiga haina torami adubu asig onatanabada dik noina medi asibu maham asida aduki matik furami adugi sumtakta dikna medi haribu nupa asibu uamada punsanun thamlami masig matungdamu medi manawpa jiyawana maki mayamba medi asibu thadokpa laklami nongala matungdamu medi amadi jiyawa makhoini si wari sanaduna asumna hainarami aikhoini island asidagi nanthokuna chatlasi hairami hariba matam astadi maham asida sina laktuna asumna hairami nakhoina island asidagi akhoibu thadoktuna chatke habasi khanganu hairami adubu medinadi mahaki lottery ticket phawki basibu loktoktuna sinada sumna hairami aina pariba lottery ticket ase aina phawrabani paisa kyano haiba tarbadi 60 million ni masina maram obna maham asibu thadoktuna aina chatlaga dobani hairami amuksu medina sinada sumna hairami aina island asidi chakra matungda hingba tarbadi nangbu aina soider lawba lakani hairamduna medidi maham asidi chakhirami asig matungda mu una saba hi machamu tongduna samuda asida thawduna lakpa horami hariba matam astadi makhoi aning mamangda isingda leiba sawo mamu sidun lerami adudagi jiyawana mu medida sumna hairami asiba sawo masibu aikoi ga island adu puduna lehoriba mi singuda loina pijasi haiduna asiba sawo masu moina puduna island asida halaklami masig matungda medi amadi jiyawana island asida mung jorku matam astadi dikna maham asi leiriba miyosing asida asumna hairami medigi machimana asi maham asidagi chenge haina tawba sigidamak aikhoina punishment piragani hairami hariba matam astadi sinana mo maham asi leiriba miyosing asida asumna hairami medina ngasa aingonda sumna hai mahak asi 60 million gi lottery ticket ama fawre masina maram obada mahak maham asidagi chatlibani hairami sinagi wahasi tabadamu medigi manawpa jiyaona jamna sawrduna mahaki mayamba medida sumna hairami nangna lottery ticket asi kaktringaida aingonda hana haikibnatra ticket asi karigumba phawba tarabadi aikhoini tangkhai jena si hairaga nangna karigidabak natomna ticket asi losalibunu haiduna mahaki mayamda phuriga haina tarami adubu medina mujamna sawduna mahaki manawpa jiya sibidi maham asida inthurami asumna sumatam hawkibana mu numi khraning matungda mu sinana maham asi leiriba miyosing asida asumna hairami aikhoigi punsi asi island asidagi nanthokduna chatpangam laroi aikhoidi maham asida adum leiragani hairami hariba matam astadi makhoi sing asigi marakta jeng haina khangnaba nupa amana mu mahaki parsa sida jawriba mahaki machanupi gi photo asibu jengduna kaplami adugi samatakta mahakna sumna khalami hawjikti aigi parsa sida jawriba paisa sing asigi value si karimda kanadare haiduna
पैसासिंग असिबुदि महम असिदा लोइना चाइथोक्लमी मतम असिदा अखोइना मु खंग मंगलमी आइलैंड असिदा मखोइना लाइलिबा नुमित मसिंग असि नुमित कुमाथोइनि सुरमी मदुगि स्मदक्ता दिक हारिबु नुपा असिना यामना फट्टरदुना महम असि लेरिबा मियोइसिंग असिदा महांगना सुमना हाइरमी नखोइना चाना थकनबा लोइना थिगदबनी अदुगि स्मदक्ता नखोइ पोथाबसु अमत जारोय अमुक्सु नखोइ मी अमगा पुनसिनदुना वरि सानबा जारो हाइरमी अदुबु मेदी अमदि जेंगनदि दिकना हारिबसि जारमदे मसिगुम मयाम असि अबनुम दिकना जामना सावदुना मेदी अमदि जेंगदा सुमना हाइरमी नखोइ अनिना समुद्र मपाना चतुना लाइरिबा मी म्यामसिंग असिना चानबगिदमक nga फारसो हाइरमी असिग मतुंगदा मेदी अमदि जेंगना जंगल असि लाक्तुना nga फाबा लाक्लमी हारिबा मतमस्तदि मखोइनि सुम वरि सानदुना मरुप अमसु ओइखिरमी अमुक्सु जेंगना मेदीदे सुमना हाइरमी अइना खंगी नंग थवाइ नुंगाइत्रिबदु करिगि नुंगाइत्रिबनु हाइबदु हाइरमी अमुक्सु जेंगना मेदीदे सुमना हाइरमी अइना आइलैंड असिदगि नाथोक्तुना चटनबगिदमक अइना टीम अमा सेमी टीम मदुदे नंगसु यावगेरा हाइरमी मसिना मरम ओबना मेदीसु जेंगना हाइबसि जारदुना होय आइसु नंगि टीम मदुदे यावगे हाइरमी नुमित असिगि नुमिदांग असिदों जेंगना महम असि लेरिबा मियोइसिंग असिदा सुमना हाइरमी अखोइना महम असिदा चानबगिदमक उदा काखतुना हाइसिंग हेकपगि दरकार ओइदे अखोइ सि ताइबंग मियोबनी असिना मरम ओबना अखोइ पुन्ना चतुना चानबा थिसि हाइरमी अमुक्सु जेंगना माकी वाहि असिग मतुंगदा महम असि लेरिबा मियोइसिंग असिदा सुमना हाइरमी ngasi hariba numit asidagi akhoi si group ani tholagani hairami madudagi makhoina maham asida group ani tholiba si jengi tim asida medi amadi mahaki manawpa jia su yarami aduga dikki tim asina atopa miyosing asi ayamana loina chakhirami amuksu sina hariba nupi asisu dikki tim asida yarami asig matungda jengi tim asina dikki surung asi thadokuna makhoi hingnabagi damak sum lako matam astadi atekpa jahas ama thengnarami adudagi makhoina kairaba jahas asig manunga changlakpa matam astadi मखोई पुंसीदा चंगदबा जादबा पोचै म्यामना फंगलमी नाकल अमरोमदना दिक्कि टीम असिना चाना थकनबा थीदुन लाक्लमी हारिबा मतम अस्तेदि सिनाना nga फाबा मतम असिदा मेदीना चानबगी nga अमबु महांग तोंगान लोसलमी अदुगिस मथक्ता महम असिदा मेदी लाक्लमी अदुदगी मेदीना मुसिनादा nga अमा चाग हाइबा मतम अस्तेदि सिनाना जारमदे मसिगुम म्याम असि ओबना मु मेदीना सिनादा सुम हाइरमी आइगी फुरिकाउदा सापोल अमा जावी सापोल असि नंगना सिजनबा जागने हाइरमी असिन मरम ओबनुं सिनाना मेदीदा nga अमो पिजरमी मसिग मतुंगदों मेदीना सिना असिबु मखोइगी जहाज असिदा पुदु लाक्लमी मदुगिस मथक्ता मेदीना सिनादा सुम हाइरमी नंगना महम असिदा लैबा यागने हाइरमी अदुबु सिनानादि मेदीना हाइरिबसि थवोइना तासलमदे हारिबा मतम असिदि महम असिदा जेंग लाक्तुना सिनादा सुम हाइरमी नंग यामतुना महम असिदि चखरो हाइरमी मसिन मरम ओबना सिनासु महम असिदि चखिरमी सिनाना मु दिक्किम लाका जरो मतुंग असिदा दिक्ता सुम हाइरमी मेदीगी टीम मदुदि अतेकबा जहाज अमदा लैदुना पोचै क्यागुम फंगदुना लेहौरे हाइरमी मसिना मरम ओबनुं दिक्ना जेंगी टीमना लैरिबा जहाज असिग मराका लाक्लमी हारिबा मतम असिदि जेंगना महम असि लैरिबा मियोसिंग असिदा सुमना हाइरमी अखोइना आइलैंड असि लैबा तारबदि अखोइ पुन्ना लैमिनसि अदुगिस मथक्ता अइना पारिबा जोआर चे असिना पैसागी महौ सिन्दुना अखोइना महम असिदा पोत थिदुना अमना अमगी मरक्ता पोचै लैनसि हाइरमी अदुबु दिक्नदि जेंगना हाइरिबा वाइ असि जानिंगदबा फावदुना महाक लाक्मिनबा टीम सिंग असि महम अस्तेगी लोइना पुदुना चखिरमी मसिग मतुंगदों मेदीना जेंगदा सुम हाइरमी नंगना खलिबा वाखनसि करिनो अखोइना महम अस्तेगी नाथोक्तुना चटनबगी खनगे हाइदि लैत्रदना नंगना महम असिदा नुंगाइना हिंगनबगी करि खलिबनु हाइदुना मेदी अमदि महाकी मनावपा जियाओ अस्ति महम अस्तेगी चखिरमी तासेंगमदि जेंगा तौरिबा थबक असि मेदी अमदि महाकी मनावपा जियाओ असि महाकी मखारा थबक तौनबगी सिनबा ओइरमी असिग मतुंगदा मेदी अमदि जियाओ मखोइनिसि जंगल असिदा चखिरमी असोमना सुम मतम हौखिबना मखोइना आइलैंड असि लेरकपा असि नुमित हुमफुनि सुरमी अदुगिस मथक्ता मखोइसिंग असि चाबा थकपा फंगददुना यामना वाना लेरमी हारिबा मतम अस्तेदि मेदी अमदि जियाओना अतेक हेलीकॉप्टर अम फंगदुना हेलीकॉप्टर असि मनुंगदा मखोइनि लैदुना सिजनबा जाबा पचै क्याबु मखोइनि थिरमी अमुक्सु मेदीना महाकी फावखिबा लॉटरी टिकेट अदु नुमित क्यानि वालिगे जेंगो मतम अस्तेदि नुमित कुमापनि खितंग गायरमी मसिना मरम ओबना महाक असि थवाइ जामना नुंगाइरमदे अदुगिसु मथक्ता महांगना नुमित कुमापनिगी मनुंग असिदा माकी लॉटरी टिकेट फंगलिबा पैसा असि लहौदबा तारबदि पैसा असि लोइना मांगदुरबनी मसिग मतुंगदा मेदी अमदि महाकी मनौपा जियाओना तुरेन असिदगी nga फागे हाइना तौबा मतम असिदि nga अमदा फाबा nglamde मसिना मरम ओबना मखोइनि थवाइ जामना नुंगाइत्रदुना असुमना हाइनरमी अखोइ अनिना मु जेंग लैरिबा अतेकबा जहाज अदुदा चतुना मतेंग खरबु नीरसु हाइदुना मखोइ अनिना मु जेंग लैरिबा जहाज असिदा लाकु मतम असिदि हारिबा जहाज असिदि जेंगना लोइना ओंथोक्तुन लैरमी मतौ करमना महांगना ओंथोक्लिबनो हारिबदि दिक्कि टीमगा पुनसन्दुना महांगना महम असिदा दुकान क्या फमदुना मखोइगी जोआरचे सिंग असिना पैसागी महौ सिन्दुना पोचै सिंग असि अमना अमबु लैदुना मखोइ हिंगदुन लेरमी
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯖꯦꯡꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯡꯅꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯃꯦꯗꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯗꯤꯗ ꯂꯪꯖꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 60ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯗꯤꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤꯒꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯛꯅ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤꯗ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯤꯛꯅ ꯖꯦꯡꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯦꯗꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯤꯛꯅ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯗꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯡꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯗꯤꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯗꯤꯛꯅ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯡꯅ ꯗꯤꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯖꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯥꯏꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯦꯗꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯁꯇ꯭ꯔꯣꯅꯣꯏꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯟꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯗꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯡꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯦꯗꯔ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯨꯋꯥꯔ ꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯛꯂꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯄꯨꯜꯂꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯖꯨꯋꯥꯔ ꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯦꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯖꯤꯌꯥꯑꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯛꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
asumna numai kaplibasi mamangdasu aina hana takre numit 12 khudingi nongmi makhon anum tai hairami hariba matam astadi island asigi samudra asigi mayaida jahas ama lakpu urami adudagi dikna jamna harau jaduna jiyaw amadi medi da sum hairami aikhoigi lehoriba mi singdu da aina hairuge aikhoibu kanba jahas lakle haiduna dikti mahau masidagi chakhirami hariba matam astadi medi amadi jiyaw de thawai nungairamde karigi nungai tribunal harbadi makoina island asibu thadoktuna makoigi lefam aduda muchatpa tarbadi makoi ani di yamna lairaba miyoi oibana makoina island asidagi hanba tarbasu makoigi punsi asidi punsigi nungai fanglero haibasi khalami masigu mayam asu abanum jiyawana maki mayamba medi da sum hairami aikoi ani na yamna thuna chatuna muhammadu leriba miyoi singadu hairusi hariba island asida atopa jahas amada lakte haina nakal amaronum dikna muhammad leriba miyoi sing asida sum hairami akoina nongoi makon takibadu muhammad sida jahas ama lai aikhoibu kanba hairami hariba matam astadi jiyawana muhammad leriba miyoi sing asida mosum hairami dik asinga orbani mahang hariba si machin thijinaribani muhammad sida jahas amata lakte haiduna dik asibudi muhammad leriba fridge amagi manung hapchalami amuksu jiyawana muhammad leriba miyoi sing asida sum hairami ngasi hariba numit asidagi nongoi makon taba tarbasu samudra dug mapanda kanamta chatpa yaro hairami nakal amurom drum sinana medi de sum hairami ngasi hariba numit asidagi aisu island asu thadoktura chapra pamde nanga loinana muhammad sida hingba pami hairami nongala matung asidati dik asibu ngaure haiduna muhammad leriba miyoi sing asina loina phubirami adubu jahas asig mathaktagidi medina dikna tawriba sing asi loina urami masig momaya masi obana medi asi thawai jamna nungai tardunamo mahaki mananupa jiyawa sum hairami nanga tawriba sing adu jamna lale medi asi chamchamjaba miyoi amani hairami adubu jiyawa nadi maki mayamada mo sum hairami muhammad leriba miyoi sing asi aikhoinina control phajana tawduna aikhoini di muhammad tegi nathoktuna chakra matungda yamna nungaina leirusi hairami masing matungda mu jiyawana jeng hairiba nupa asida sum hairami aini nongonda card kharabu pige card ki mahota aikhoida pochai kharabu piu hairami adubu jeng nadi jiyawana hairiba sijaramde hariba matam asida aikhoina khangmangolami jeng hariba nupa asi paisa jamna paiba miyoi mo oirami adudagi jiyawana mu jengi phone asu paiduna jeng da sum hairami nangna karigumba nangi lanthum mayam sing asibu aigi mingda ondaba tarabadi nangi phone jauriba nangi nachanupigi video asibu aina kaktalagani hairami jiyaogi wahasi tabada jeng asi thawai jamna nungai tarduna mahaki lanthum mayam sing asibu jiyaogi maming do olami masig matungda ming olaba che chang sing asibudi jiyawana puduna muhammad sidigi chakhirami madugu simatakta mu jengna mahaki machanupigi photo asibu jengduna kaptun lerami adudagi jiyawana mu mahaki mayamba medida sum hairami muhammad leriba jahas asig engine asibu aikhoini huranduna muhammad sidigi aikhoini chakhrasi adugi simatakta haujekti jengi lanthum sing asi aikhoini loina phanglabanina saradu chatuna nungaina leirusi hairami adubu medinadi mahaki manau nupagi phataba wakhalasi tabada wakhan jamna nungairamde asig matungda mu medi asi matonda phamduna leiringa matam asida muhammad sida miyoi kya laktuna medi asibudi phaduna samudra asig mapanda puduna sofa amada phamalami adubu hairiba muhammad sidadi sinana mu medi da sum hairami medi aikhoini ngasi hariba numit asidagi lohonglasi hairami sinagi wahasi tabada medi asi thawai jamna nungaijarami mahaki wakhanda sinabu nungsiduna lakpadu ngasidi thungle haina khalami amuksu mu medina muhammad leriba miyoi sing asida thawai nungaitaduna asumna hairami numit kharani mamangda dikna muhammad sida akhoibu kanba jahas lai haiduna nakhoida haikibadu asingbo haini adubu aigi nawpana nakhoida hariba sing adudi inawpa asina chin thijenabani hairami madudagi mu muhammad leriba miyoi sing asina asumna khalami medi hariba nupa asisu ngaurena haina hairami adugi simatakta sinana mu medida jengduna asumna khalami ngasidagina numit kyanigi mamangdagi medina aibu nungsiriba sidi medi asidi ngawbanina aibu nungsiba sajanaba oiramle haina khalami adubu jiyawana mu mahaki mayamba medi asibu muhammad puthoktina asumna hairami haujikti jengi lanthum singadu aikhoina loina oirabanina muhammad sidagi aikhoini chakhrachi hairami adubu makhoini sanariba wardi sing asidi dikna loina tarami adudagi dikna mu medida sumna hairami nakhoina khali wakhansi karino haujik aikhoina anoba plan ama sille plan aduda nangsu yaw hairami numit asigi numidang asida mu dikki timna siliba plan asi taromi makhoina siliba plan di muhammad sida leriba miyoi sing asida yuda tumthanabagi hida kharabu haptuna yu sing asibu muhammad sida leriba miyoi sing asida loina pithaklami aduga jahas asigi manungda namu dikna jahas asibu mai thadoknabagi damak thaugi pipe amubu dikna thugairami adugi sumtaka dikna jahas asibu mai thanabagi damak maikhet amu khetpa matam asidi maikhet asidi mai chaklamdi jahas asigi makhada namu medina jahas asibu mai thanabagi damak achakpa sing amubu jahas asida langge haina tawbu matam asidi mahaki manaupa jiyaw najaramde
ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯦꯗꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯗꯕꯤꯗ ꯁꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯁꯤꯅꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯆꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯖꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯗꯕꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯖꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯖꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯛꯂꯝꯕ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯦꯡꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯖꯤꯌꯥओꯗ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯖꯤꯌꯥओꯅ ꯂꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯗꯤꯅꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯤꯌꯥओ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ